Assalamualaikum Mbah. Waalaikumsalam. Maaf, namanya siapa Mbah? Pak Mulyono Borupsia. Oh, asal dari mana? Alamat Mandiri aja Banjarnegara. Banjarnegara. Terus kemarin sakitnya asma ya Mbah? Ya, saya kemarin asma penyakitnya. Tapi alhamdulillah batuk saya sudah hilang, nyampe tedun hilang. Tedun juga hilang ya Mbah? Ya, Alhamdulillah. Cuma tinggal nafas Seseknya saja ya Mbah ya. Saja. Ya, Luar biasa ya Mbah. Ya, luar biasa. Luar biasa. Jadi istri saya itu kena penyakit, kemarin kena penyakit asam urat, perutnya sakit, perutnya besar. Ya, alhamdulillah ketolong di Gusti Allah lantaran saking Bunda 5. Sekarang sudah sembuh total. Alhamdulillah. Yang bener Bu. Ini minum herbalnya Bunda berapa kali nih? Ya, setengah bulan. Oh, 1 minggu. Ya, 1 minggu. 1 minggu ya, baru 1 minggu. 1 minggu. Kan Yang dikasih diminum 3 hari, Iya. merasa enak, Iya. 7 hari hilang, tapi disampaikan sampai 14 hari. Ya Allah. Dihabiskan 14 14 hari. Iya. Alhamdulillah kuasa Allah ya Ibu ya. Benjolan di perut gede loh ya. Wes semene gede loh ya. Lah, terus asam uratnya juga tinggi. Alhamdulillah dalam hitungan waktu kemarin setengah bulan tuntas kempes. Normal segalanya. Segalanya 14 hari. Iya. Alhamdulillah kuasa Allah. Berarti nggak sia-sia ya Bu datang ke Halimah Herbal ya Bu ya. Iya. Nah, ceritanya dulu kenal Bunda dari mana Pak? TV. Kenalnya dari TV, di TV. Terus? Anaknya Dulunya anaknya dolanan HP. Iya. Nah, tahu Bu Halimah sedang merawat Mbah Fanani di Dieng. Nah, saya penasaran. Oh. Loh, berarti Bu Halimah yang masuk di TV TVRI. Saya segera ke sini ke Semarang. Gitu. Mendepani Bu Halimah. Ternyata bukti saya ke sini penyakit saya sudah sembuh. kurang sudah sembuh cuma tinggal nafas, lain-lainnya sembuh. Luar biasa. Luar Itulah biasa, Bu. kuasa Allah, juga dapat berkah dari yang saya fanani ya Pak. Iya, Ya Pak ya. Amin. Terima kasih sekali. Alhamdulillah juga Simbo juga alhamdulillah sudah bersih benjolannya, padahal lumayan gede ya. Iya, Hampir satu kelapa kecil itu ya. Iya. Benjolannya dan suami ada tedunnya, Iya. ada asmaknya. Sekarang kempes tuntas lunas sudah ya Allah. Puji syukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Insya Allah nanti kapan ada waktu Bunda undang ke studio TVRI untuk menjadi bintang tamu di acara Rempah Ramuan Mujara Penuh Sejarah ya Mbak ya. Bersedia Mbak? Ya, Bersedia Mbak? Wah, luar biasa. Luar biasa. Terima kasih banyak sudah hadir di Halimah Herbal. Titip salam hormat buat semua keluarga di rumah di Banjarnegara ya Mbak ya. Ya Mbak ya. Matur suwun sangat ya Mbak. Iya.